Miarabatsika jiaby mpagnaraka valangizitra. Zay zao zegny mandalo fototry tomasigny misy raha masimasigny aty fototry tamatavy misy raha matavy maro zegny raha hitanay misy coco misy raha tsara zay zegny tsatsagna ty tamatavy ke ya misy langitry manga misy ino raha ty lafaza ka arabaka ny mara hitanay taty tamatavy ka arabaka Amana furu. Chandra. Sasalang bajas matiki aparangan rap Matamboli foton cheese Tikong kara yung fees Tik sa chia cheese Natarek misa po kalang tong tinanje May fangatin zeng Fafante mangan tatatata Jelin feta tung karafin parasa Manginam cheese tikan Lepet hoka cheese tikan Usam jeng ha Mashom nas baketik Sa tenga saki sora ten fotompi Masafa ne farahi Tok spasa chikot Dapat fola ko sa rojo ha Antenga losa Parira roha Pakeku pos dan tinigo Zevo toha Kami yang para tenga chofi renga Chamiti tenga tenga Hichimoto feka para fondi Feka jeli kunci nata senga Tambos fanasi kinandang Chimetu tuta nyamarin Zengi dira misa tamatavy afandalavanay naman vakazy zao misy olo zegny mandeha tsy mahita lalana zegny izy kia le teknôlôjia zegny no mahatonga zavatra maro kia mahatonga le fansaigna amile ka no zay zegny tsy matavy correct atsika zao zegny eto amin'ny amodranomasiny la plage ny tamatavy zegny abenay hoe ino maresaka tamatavy arô resaka basesa malaza bon misy volagnany olo pire raiky fa fatra tamatavy aketika le mara hita ho izy amin'ny le slow tsara be tsy tokony fiagnarany ka aza ake zegny tegna le mara hita atsika Allah atsa ino ma raha ataonao anosy aty mbola anao ka anosy manao tsy ake tamatavy fa tsy anosinao zegny i ranomasiny misy sambry misy poro za koa ny tendeha anosy zegny izy tsy anosy zay fa